Halo semuanya, selamat datang di Cocoba Projects. Di video kali ini, saya akan membagikan tutorial upgrade RAM dan hard disk menjadi SSD di laptop Acer Aspire ES11. Di sini saya menggunakan RAM dari Vigen dengan tipe DDR3L kapasitas 4 GB. Kemudian SSD juga dari Vigen 128 GB. Untuk spek awalnya, laptop ini dibekali dengan RAM 2 GB dan penyimpanan berupa hard disk sebesar 500 GB. Yang perlu diingat, laptop ini menggunakan tipe RAM SODIMM DDR3L, di mana DDR3L ini merupakan singkatan dari low voltage atau tegangan rendah. Jadi ketika kita mau membeli RAM, kita harus cari yang tipenya DDR3L juga. Lepaskan semua skrup yang mengelilingi bodi belakang laptop. Totalnya ada sekitar 13 skrup. Dan jangan lupa yang di tengah juga. Kita gunakan obeng plus biasa berukuran kecil. Saya menggunakan obeng seperti ini. Kita lepas satu persatu. Sebaiknya kita sediakan tempat untuk meletakkan skrup-skrup yang sudah kita lepaskan. Jadi nanti biar tidak ada skrup yang hilang. Untuk panjang skrup yang ada di bagian belakang ini semuanya sama. Jadi kita tidak perlu mengingat-ingat posisinya. Jika semua skrupnya sudah dilepas, kita bisa melepas bagian belakangnya dengan cara menyelipkan kuku ya di sela-sela bodi atas dan bawah. Ini adalah hard disk, kemudian yang hitam ini adalah baterai. Nah, hard disknya ini nanti akan kita ganti. Kita harus hati-hati karena di sini ada beberapa fleksibel dan soket yang terhubung ke mainboard. Untuk melepaskan hard disk, pertama kita lepas dulu, ada dua skrup pengunci di sini. Kita lepas dulu dua-duanya. Setelah itu kita lepaskan soket baterai. Nah, di sini terlihat. Itu caranya kita tarik ke bawah dari kedua sisi. Jadi untuk menariknya jangan ditarik di bagian kabel karena nanti takutnya malah rusak. Kita tarik di bagian yang plastik. Lalu kita tarik harddisknya sama ke belakang juga. Mungkin di sini agak susah. Kita tinggal goyang-goyangan sedikit. Oke, sudah lepas. Nah, ini harddisknya 500 GB Seagate. Karena posisi RAM ada di belakang mainboard, maka kita harus lepaskan mainboardnya dulu dari bodi. Di sini ada beberapa skrup, sudah ada tanda panahnya di mainboardnya, kita lepaskan itu.
Oke, di bagian atas ada modul WiFi, kita lepas juga. Setelah itu kita lepaskan konektor yang tersambung ke mainboard. Yang pertama ini konektor ke keyboard, kemudian yang ini konektor touchpad, lalu yang ini untuk ke speaker. Untuk konektor yang ke LCD tidak kita lepas ya. Jadi kalau sudah semuanya, yang di sini ada baterai CMOS, dia di lem. Jadi kita tarik agak paksa sedikit, tapi harus pelan-pelan biar nanti nggak rusak. Kita tarik pelan-pelan aja. Oke, sudah lepas. Nah, sekarang kita bisa balik mainboardnya. Kita balik, pastikan tidak ada yang menyangkut. Oke, jadi seperti ini ya teman-teman bentuknya. Terlihat di atas itu ada slot RAM, terus yang ini ada heatsink. Itu untuk RAM-nya hanya ada satu slot, jadi kita nanti ganti ya, tidak bisa kita tambah, jadi kita ganti. RAM yang lama kita lepas. Ini untuk kapasitasnya 2 GB. Ini RAM yang baru DDR3L, kapasitas 4 GB dari Vigen. Nah, ini yang lama, yang tadi yang 2 GB. Nanti kita lepas, nggak kita pakai lagi. Maaf kalau gambarnya kurang jelas ya teman-teman. Nah, kita masukkan RAM yang baru tadi, pastikan sudah berbunyi klik di sisi kanan dan kirinya. Kalau sudah, kita pasang kembali mainboardnya seperti posisi yang awal tadi. Pelan-pelan, jangan dipaksa ya. Oh ya, di atas sini itu ada semacam pengunci, jadi ini kayak nggak pas gitu ya, jadi harus di posisi ulang. Jadi di atas itu ada kayak penguncinya, harus hati-hati. Kalau sudah, tinggal kita pasang lagi skrup-skrupnya yang tadi. Setelah itu kita pasang lagi konektor-konektor tadi yang terhubung ke mainboard. Ini untuk touchpadnya, kemudian ini untuk speaker, lalu yang ini ke
keyboard. Nah, untuk yang ke keyboard ini harus hati-hati ya, karena kalau misalkan kita salah masang itu nanti keyboardnya ada yang nggak berfungsi. Jadi solusinya kalau seperti itu tinggal kita pasang ulang, jadi agak ditarik sedikit atau didorong sedikit. Nah, untuk modul WiFi jangan lupa dipasang juga. Selanjutnya kita ganti harddisknya. Ukurannya sama ya teman-teman. Nah, untuk pemasangannya ini dibalik ya, posisinya menghadap ke mana ini, ke atas. Lalu jangan lupa kita pasang lagi skru penguncinya tadi. Ada 2 ya di sini. Setelah itu kita pasang lagi soket yang ke baterai. Pastikan semuanya sudah terpasang. Kalau sudah, kita tutup dan kita coba dulu apakah sudah berfungsi. Kita masuk ke BIOS dengan tekan F2. Oke, jadi di sini sudah terlihat untuk HDD model numbernya ada Vigen 128 GB, kemudian total memorinya 4 GB. Sekian untuk video kali ini. Jika ada pertanyaan, silahkan tulis di kolom komentar. Klik like jika kalian suka video ini dan dislike jika tidak suka.